Hello, ripengrang, rimchaksotaia sakantikon angni gitalgipa video-na. Da·alde indaken salrangba rakenga da·alde mo. Indake sal ding·a, ka·sina bosturangko cha·na gita namenga. Uni gimin anga da·al ia rongchu, an·chingni rongchuna. Rongchuming doi sim·aha anga. Chini on·eming rongchu doi tariman·a uko anga da·o cha·anggen, na·songna cha·e mesokanggen ne. Ding·karide ok ka·sina bosturangko cha·na gita sikamo, uni gimin anga da·o cha·anggen ne. A·palchide namen sal rakenga, ding·enga. Anga da·o nokningosa. Nime anga da·o cha·angna ne. Tojok. So, done, anga okai cha·jok, su ong·eming, dakeming ding·karide irako cha·na gita nanga okrang. An·ching namnikamo okrang ka·sina, dakeming skin-naba nama iade, aro brain-rangnaba nama, doirangde mo, an·ching ra·eming cha·na gita nanga. Na·songba cha·bo, ding·karirangode su ong·a cha·na ne. Dakeming nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye, ianon bon·ainok, da·alni video-de.